Hem palem počmingja te sikavel len e narodon uzo more. Hem kedingje pes okolu leste but narodo, agjaar so khuvgja ko brodi hem bešela sine ko more, a celo narodo sine ki phuv uzo more. Hem sikavela len sine but parabolencar. Hem agjaar vakergja lenge: Šunen, eke, iklilo sejači te sejnel. Hem koga sejnela sine, disave zrnija pele uzo drumo. Hem ale o čiriklja hem hale len. Javera zrnija pele ki barali phuv, kote na sine but phuv, hem barile sigate, soske na sine hor i phuv. A koga o kham iklilo, oveningje, hem soske na sine koreno, šukile. Hem javera zrnija pele maškar ko kare. Hem o kare barile, hem zagušingje len, pa na angje plodi. A javera zrnija pele ki šukar phuv, hem angje plodi koj barile, hem umnožingje pe, hem dengje jekh 30, hem o javer 60, o javer 100. Hem vakergja: Kas isi kana te šunel, neka šunel. Štom o Isus ačhilo korkori e 12 dženencar, hem okola okolu leste so sine, ola pučle le baši i parabola. Hem vakergja lenge: Tumenge tani dendi i tajna e Devleskere carstvoskiri. A okolenge koj tane avrijal, sa vakerela pe ko parabole, za da dikhindor jakhencar, hem te na dikhen, hem šunindor kanencar, a te na haljoven. Za da ma te pokajnen pes, hem te na ovel lenge oprostimo. Hem vakergja lenge: Na haljovena li akaja parabola? A sar ka haljoven sa o parabole? O sejači sejnela o slovo. Nesave manuša tane sar zrnija soj sejme uzo drumo. Štom ka šunen o slovo, odma avela o Satana hem lela le lendar o slovo soj tano sejmo ki lende. Isto o sejme upri barali phuv tane odola koj štom šunena o slovo, priminena le radosteja. Ama nae len ki lende koreno zoralo, hem adaleske hari vreme ačhovena. Hem koga avena phare dive ili koga i maltretirime tane baši o slovo, odma perena. A o javera soj tane sejme ko kare, odola tane okola koj šungje o slovo, ama e svetoskere pharipa, hem o hovajba e barvalipaskoro, hem o želbe baši javera bukja, koga ka khuven, zagušinena le e slovo, hem ačhola bizo plodi. A o sejme ki šukar phuv tane odola koj šunena o slovo, priminena le, hem anena plodi, jekh 30, hem jekh 60, hem jekh 100. Prodolžingja o Isus, vakergja lenge: Zarem i momoli tharela pe za da te učharel pe kapakoja, ili pak te čhivel pes telo kreveti? Nego tharela pe za da te čhivel pes ki lampa. Soske ništo nae garavdo so nae te ovel otkrimo, ili soj tajno kerdo, a te na iklol angli jag te dikhjol. Kas isi kana te šunel, neka šunel. Hem vakergja lenge: Pazinen so šunena. Save merkaja merinena, asavkaja ka merinel pes tumenge. Hem tumen koj so šunena, panda ka dodajnel pes tumenge. Soske kas isi ka del pes leske, a kas nae, ka lel pes lestar hem odova so isi le. Hem vakerela sine: Agjaar e Devleskro carstvo tano sar koga manuš ka frdel seme ki phuv. Hem rakjate čhivela pe te sovel, a diveskoro uštela hem o seme niknonela. Hem bajrola, a ov korkori na džanela sar. I phuv korkori pestar anela plodi, prvo steblo, palo dova klasi, pa posle dova o klasi pherdo givea. A koga o plodi resljola, odma bičhavela srpa, soske alo o vreme baši i žetva. Hem vakerela sine: Solea te sporedina e Devleskoro carstvo, save parabolaja te pretstavina le? Odova i tano sar sinapovo zrno, so koga sejnela pes ki phuv, tano potikno taro sa o semija ki phuv. Ama koga tano sejmo ki phuv, bajrola hem ovela pobaro taro sa o zelenčukja hem mukela bare granke. Agjaar so o nebesna čiriklja šaj te keren juve teli oleskiri senka. Bute asavke parabolencar vakerela sine o slovo lenge, kobor so šaj te šunen. A bizo parabole ništo na vakerela sine lenge. Ama koga sine korkori ple učenikoncar, objasninela sine lenge sa. Em rakjakoro ko isto dive vakergja lenge: Te nakha ki javer strana. Otkoga mukle e narodon, em sar so sine o Isus ko brodi, lele le ole pea, em pali lende gele o javera da brodija so sine olenca. Em uštili silno bura, agjaar so o pani khuvela sine andre ko brodi. Em o brodi veke pani phergjola sine. A ov uzo kormilo sovela sine ko jastuko. Em vazdingje le, em vakergje leske: Učitele, zarem tuke sa jekh so amen meraja? Em uštilo, vikingja e bavalake, em vakergja e moreske: Čhinav, kjutin. Em i bavlal čhinagja, em uli bari tišina. Em vakergja lenge: Soske darana doboron? Zarem nae tumen vera? Em astargja len bari dar, em vakerena sine jekh javereske: Koj tano akava so hem i bavlal hem o more pokorinena pes leske?